kwirigeria kwanyore sabuni yawe ya kira rituko mugatio kira rituko kiaro hale to ndita yo koretere go ninsemre tuno Gusii obokire andonse kwa bokire bono na ndingo kware na somoro Ensakia boni gora mayanga ki iska soka go jinere save go senere buya ekiana bako nyona bintu bya tantanira ke go se bintu bituru baina sigit korinda no do korosere tukurao atwa deina ya yo molembe no endete kwena kiwa sense ya Kenya bintu bigendete go smile bigendete go saseli ekero tro cha baibuli bandete kuyaligania na borokia baibuli borokia na borokiwa bandete kuyaligania go kwigora giskuru nekrobati gairi angechi wiki bere ende bachigo cha kama soma abo bena siskuru baigo aba Kenya anne aborokia na borokiwa na baibuli baigo mpaka nyetamate mwa klasi 12 enda bwato kubene kromo wasiri wegiseme sekiri majogu anyara gakora libene ne wiki yiga matemo ina baranyara gakubwato kumuraibu ensentwaro jena nere ni gaga onchole iri goseni gadu exakatu wodas asaba kolyemeremo beserikali anne kero aba etama chukumu korenganiwa gose kubwa matukama ya ndoro kino mokonyi mumuraibu ense ndigati gashagwa mente iro machukumu gete gose gaskiara chokora Ibrahim Gabriel sekretari musani mdabadi torde gaskiara chokora abo igaba wasiri mbamente tue chinga gose mbaye tue miremo asigasiri bagokora nichiko tena ngikireta ya kartorina Sara ninto chiko tena ngikirete anene aya gokorekana sense ito ya Kenya ndoro jina Maraga yokabeiro mo chief justice former chief justice David Maraga na itu mirimo ya serikali nekera chukurina reforms ya sense media abanyanyimbo habaebi Kenya Police amo na bande likwena kunanga ki miroberi yabo chikokorwa kujia samatukwale bosigo na ile libagale bano kwale ne asema mbia boniga yungati ya altora jukwanda asema mbia boniga somoroberi Ensakia yona kwale ne ndonse soberede asenjera ya beno bana botamberiane Brighton Makoli bia mono yo minto Brighton Makoli bwakira looking so smart sana bia mono mwanchu muligereria nyasaye numuya otwanchire nende twekire asegeta senikia Ndizi TV bono mambia lituko nelia Jumanne tokoliroka Healthy Tuesday chitariki 10 orocho motie nyinko na guskole no nyetoro motinyu motangani no nyetoro mwako mojene chitariki chinya kegima ama tukarongo na gusukari gobono nyetora kora kende kurutare moja mpaka tarehe 10 agenderera toranyurwa mutinyi no morere kurinde amatukaronko na gusukari. Very good morning andonsia sovera tumwanchu muligereria morobulio noyo go na mbeyemo imeneskero ngora Gusii Ensakia chinga kitu ikirege gasi studio twatiganete na lituko lie igoro lituko lia Jumatatu karo twarengege ga ase studio no kwegena waito kwa bukire bya osanogendete kuyarigania bya korwa senka yao egero soke gucha sekebago yo mitonate bamo mincholi tangana moseraibu olio gosoka mambia nyoni ya mambia nige konyora liberera ase chinga kichintangani igobana ndonsia sole ase wachakire litukolia okorwa no kwegena waito bone nyasao kubukire ase bali motaraboka mwegwete mibere bobe abandi mwegwete bobe kegima murase bitanda bichinya gitari andonsi twabaganire kubwena kwa wango muirana na inwe ase chinka cheno mwikira nimero buli ya ino aso mwako yo moya chirwibere na 23 Eric Baraza good morning wakire bia andonsi asora sogenda tutubwate kurwa Felicitas Nyanchama how are you mami good morning kurwa umosocho bila kumsahau Keisto chinsema cha menyinkwa bia mono good morning amashabiki to mwensi pi nyasimi kurwa Nyanchwa wakili George Mo mwensi pi abo Chris Rogo kura chinsemo cha marani mwensi pia seri bwato kubahariganya kegima asomorobulio Ensakia bono mambia team diaspora ntora batiga magega Kennedy Mirieri how are you mbuyole kura chinsemo cha diaspora asengencho nimete munawakilisha chinsemo chiria kura New Jersey mpaka Texas kuna Minneapolis mpaka Carolina goika Colorado mpaka Washington DC bali mokutobwata kura diaspora chinsemo cha USA tokwenda chinsemo cha Canada Toronto chinsemo cha New Zealand andons yasmoto watete kurwa even Dubai even Saudi Arabia even kurwa Qatar to wakangambia mono kirage to kwirana iga Kenya chikaunti chonse merongene na isano na ibere mogusini gari kirase mogusini wako monyora Mombasa monyora Nakuru monyora Nyeri monyora Kuresoi iko mwensi pia seri watu abaliganije bono mambia gentokero kole no gututumira ujumbe otumanyenga
unatushika ukiwa pande gani, ukiwa sehemu gani ya Kenya. Egera tunyale ko batogo kwa shout out mashabiki tu mwensipi tutaraswa ase ensemo yengeje okumanya gati yali mintago tebi agende togokoreka ase ense ya Kenya. Ncheni ngonkuru kwa Sara Nyarangi Ontita ne producer ito morobeli molitokegima nigakuru kwa Joshua Uta yo kweneke kwa yanyo Rons wetra senchera yemitandao na bego kwa yanyo Rebija wetra senchera yeliogi nechibicha akobeka abo ntoli kwebeka ntutweka igo toli batata somorobelio twabaleganire bene ase Ensakia. Iyo bono mwanju modirige ndako bono intokuru bono ganyese to chabona mambina mange to akwaranira ase mesa Ensakia gusasu morobelio Ensakia bono mambe nyora na di motinyino yo January botamba bantu banyo bwetebuna nigoko motambe bagateana January ene minute ni ncharanja akabero lakini bono mwako yo no leta bauti anekero tokorna lire lia change krema change ane na sero ngoro usimbra njaga turenga ke ya January kurende ndoroje ne mbrango nyirirere bantu ndore murunga ni mono bumbitira abucha embumbi ya kabere January mono lakini bono ndoroje na ense ya onchoreri yake nande asane na sero ngoro usito wakaranya sambe mone kerembre gutukira lituko osange kira erituko twanyora gusaseri okuyambya mono igomanje mwere twakwala ni twerere chidi wale bano gukwaria ni asenjera abeno bena intwe go ikomwele into kyabete no muraibwense na rode kisagatu boda sara na tote mwanje mureria agade arena abantu ngo chokore miremo tuchikonyera sema gasete do kyaro ikaboro bono kiro montaje komanya roles chiaye nyorobna omora mokonyi muraibense rigati gashawa amona prime cabinet secretary konyora kurmaga yara beribna ngakibaho kore miremo kero batara kugona gutayubiyano n'abafuasi babo baweka bayigera lyake korendo muraibense nigagendete kubika mirobria ya bene kwene kwena na kia serikali yako yebanga umukwani yomo nante ibono mambia ino muraibense sikogendera igabuna gendrete ense ya Kenya abera chikobunense ya Singapore timetingeranga kyatwara kinanchi konte ibi inani liere boigo anene bali bali goikira naso mukutano mapema aso mukutano liringa sinsebo ya Nanyuki mbaye gwebye wano muraibense meto muraibense nanje tukorinda chinsa asa barai ba Kenya ba beri bakorinda chinsa ngamo nanyagosira murai okabere bwense ya Kenya Daniel Trojijarabu Moi amono murai boni ngo keep all time no gate saa 3 yo bono bali bali goikara sasa meri ya Nanyuki ba kemba tubiegwa ande bakamento bigigasigete abate buna inu na mura korega so ndorojo murai bwense na rute kuri tindo je saba wasiri ba kabate buna abuna toriyo kora meremo buya ingoroji boy wana arwe kurige tinno ngo jasa bagaba na katena bagasa banambale bale ni competence batari gukora mirimo yawo yigo bono igo liberera ndire Kenya go bantu batakire bakora mirimo buya nande naroje Sara no nangwa roje se county eri ya Kimani wa Matangi nero bere bobe na naba aba MC timetinga aba MC ba motena go ikode balance between Kimani wa Matangi ni miroberi yae initiative sirio kora ne county Pono timetina ba MC ba ngaki ba beir wa MC okororanga mpaka tageti mangana mcheso okororanga ibarigirtia bakavana nga go deliver bali ntwaroche bako gosereria nga onye taligo chiko ba in line bakorega asibine bwenerete babara baisa kokore gintu ikoro kwa impeachment korende tokarora Boni Halwale Dr. Boni Halwale omo senator wi county ya Kakamega na rwetege kurone onye gochesa ba MCA akabatevinga one of your agendas no aba Kenya emirimo telinga libagali no kwa korusia mamocho mono bokoreri bwa governor batara korno nyama tukumatambe kurende lakini mbuya onye ambararanga ororire ne county abwata gwenete ko yegendia buneta keire lakini nabo tokoraganya tororenga inki kego chikoba alafu na abanga babe bakogosereria ne kroaterna mugabana tara bakorera buya kego lakini dende ntoito mayengi gegende de nona sekontiria mero abande badene basabete kibese getenke mugabana kanga ntoito na mbiribi kwirira baga aba MC ko gosereri barete kwa bwate ngwate ba iguru yo muraibwense Dr. William Ruto korwe byewo gocha sensemo ya barai bali alenge na barabwa sensemo ya Nanyuki ntwaroche na irane tiange abaliki babutambe babire bachete baada ya saa moja muraibense gaika saa moja baroba kamanya gocha totebe maga yechinse motu yechinse echo they had to go back egera batevinga hapa tumekuja kuchapa kazi
ntoracha kurara to isigori buna tutagete igokoraza serikali ya Kenya Kwanza mpaka niti accountability birengo bigoro eno uyu mwanchu murigereria ayuna yebiro na ayuna ritugwenete gukumenya senchira ya magazeti ya Subutambe asebono tumenyenga ngayugo tubwate kurwa wetira senchira ya mitandao Ndizi TV News Digital abona nsema ya Facebook not live YouTube Ndizi TV News na baigo SMS number nereri gorabu ase TV yao na bogo tumekerengere kia wocha oyo minto Brighton keroto gendrete iga nimbwate amangana mabe ase abanyanyimbo ba Kenya Prison amagega yoyo kabeire omo Commissioner General aselieta Isaiah Mosiori Osugo okorwase ekinyoro kia Bondonya egotoke meyanyangoso Nyamache district yonigo asave tibno Commissioner General of Prisons aseti headquarter me ye county ya Nairobi nanyartko baga korara gosika gosiru bugima lituko ligoro and nigo akabeire a very dedicated civil servant asensemo ya police and na aleta moncholia mange na reforms asensemo ya Kenya Prisons igobono ya mate ya former commissioner Isaiah Osugo na nyartiko bakagusira togwakanga pole sana yabo Eric Baraza nimete mukunire sana ase abanyanyimbo kurwa Kenya Prisons bali baringe engakiyaye togwakanga pole sana gochia simoko yokurukwa asiago ole okori mirimo ase county ya Nairobi asensemo ya Kenya Prisons igobono tugwaka pole sana ayunaro na chanaro bondo mambia amabekigima korwa asensemo ya banyanyimbo bekyumbigia Kenya Prisons retired Commissioner General Isaiah Osugo bona ito kuna Ndizi TV tukutuma engora yeito gochi ase amateyo kujya sensemeri yao basi asogo sira kwa Osugo tiganya sae abeke ngoro yae ase asagia ne familia yake genda tene muruberio tigato nyisabere amaya kake yobukendu sara nandi tukure ore county Kisii yete supplementary budget bono nako semeru no bokorali mbochiko kore kanase county Kisii nene gato bato mumsedi tukure oro bugusero na tete bina magenda tara kore kanasi wode aho konyora na bese nchio gose konyora bese njira bwato kubone karo bete supplementary budget yeyo bono na bera chikoba konya asobokoreri bwabo bwakera lituko mbuya ekiagera county enyarako bage konyora nibo gosebesa ebe kwasa magendraga nire egera ba menyikuru ase county ya Kisii na libararore amagendera chakire gokoreka umwaka oyo toteba imwaka ni mwaka wa kuchapa kazi kuro serikali ya nene utrimbuka mbe monte to chat to tasida kaiga to cheki SMD HSMS no matomero ja studio semambi ya boniga kerondo chena Ndizi TV chebasoni mongale kurwa Nyamira tente na kwani ya Julius Masongo Mabera mwalimu mukaya Douglas Oyego chairman Mboya Joseph Jojo Ngoso na mwaye kengere nyagechanga ondie kiragi langi chemsimbea akwadeina baso ime ya Ndizi TV ne rubwansu bomagusi asemambi ya boniga Janito Brian niga tena bwakirbia na onde ime yumroberio asemambi ya boniga Ndizi TV ndio kiboko yetu atupanduki kamwe kira maambie tokuboka twaso asumuru mde mona abana ba mintekero mokone kuna mwatoretere amaya engineer kare bukorwa nyantrago ibenoti undi in just rwango gatongo rujinsa majiri Nyamira odena county well aote anuali me yumrovere square ndabuto ndika makawa Bernard Ogega azubinchema mashabiki wote wa Ndizi TV Edwin Machabekuru wa Jebungombe Motrumesi ligo mabwa kiribia ababaso ime yumroverio Super Susan Mirombo Fred Nyandika Mosioma Joshua Songo engo yali ngombe na unsarigo begi oyo ne Edwin Machaboko badena baso ime yumroverio Nicholas Ogega nere no alime na mwaye adeana batobwatete senjera bengiye kurwa sinse majiri Nyansongo stage no adeana tako moja kubwati moroberio Ensakia Biamana sana Nicholas Ogega kurwa chinsoma cha Nyansongo igutoka ime yabo basi asokwendra koba ime yomoroberio ndochenga ekaronko ligereria ngocha ase
ase karon kuligele gocha sensemo ya Ndizi TV News Digital ni gali nsemo ya Facebook ndochenga ekiongozi safanayo nserio agoteba good morning from Rihanna Bonchari mark me present with Esimba ya Rihanna Robino Nyando Embusurengia Simeon Atuti Mogendi Dennis Malaika Mfalme amenya basweti agoteba ujumbe may God bless you all. Asante kiongozi. Kennedy Gisemba nere munyakirugo kurwa sensemo ya diaspora akurwa chinsemo cha Los Angeles agoteba good morning Ensakia. I wish all viewers and the show enthusiasts a happy new year. Enjoy a wonderful day. Brighton, John and Sarah. Tigatumata lero ntubate producer ya ito enya. Era somorobole bwensa kia akoro kwa Joshua Auta wose Uncle Joshua. Yombia mono sana Kennedy Gisemba ase ujumbe ya Daktari Henry Ochoki agoteba kuro Itibo City Kisii County niko ndani tuned in. Bia mono sana abungati ya bali bagotomachi ujumbe weterase Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook. Karangoligerelia ase mtandao nebuna Saron Twitter Facebook ndoche nga Evelyn Bikoro agotebanga akondani ya show ndoche Esther Ongwae kuroche nsema cha Kitengela agoteba Brighton good morning you are looking lovely. Sarah too this is the face of the TV. Asante biamana sana Esther Ongwae kuroche nsema cha Kitengela. Chris Orina na Chris Oyunge kuroche nsema cha Westlands bila kumsahau Ronald Ngala oyole mokoyo wane kuroche nsema cha Westlands wego Nairobi agoteba no bali na Evelyn Bikoro abana Chantel Michelle na Gifton agoteba enjoying the show so much. Ndizi TV mbarikiwe sana sana umurobulio bwensakia. Asante abungati abali bagotoma gwethera Saron Twitter asensemo ya Facebook. Morning Sarah and Brighton Koronyangongo Junction bwa kirebuya maigasa mashabiki onse Ndizi TV pira kumusahau Joshua Auta imbuya mono asiga asingia mokora kira lituko inkemi Sophie Motangi korujisa majiri janyangongo adeina mbuya mono asi litukorero tebire na maiganera mojere Joshua Auta ama Joshua Auta nero kwene kina ebintu byonsi byagoche ira senjera bene kyahera intwe gasi tunoko to parents yali kwene kuna maliogia konyo goikire byo meterio gire bendi goikire byo na wote na nkeke bono sara na president bagora enzeni to abori Joshua ngake Joshua parents tebinta ana ketune ndo byasa seri na watonyora senjera endonke no na sense mai mitanda na bogo swaria otame ko dina to kunyara ko bori TV yao ekaro so Jessica ba okyo kin konde simi yao oto anone phone na boko beka bukore galime na bogo torigereria asenjera ya bene kwanyorana emirobiringa kiritukuri yao ya jirekerenga kyo muroberi bwensakia no ukorosera ritukuri yao na kogoteina narali ya koragana ritukurego na narali ya roberi rituko lero ase anena sense ya Kenya asense sengima Ndizi diaspora Singapore Netherlands Brazil China ebinde binge baka Ukraine ngo gatora Russia ngo gatora alichire twakarena game to bire baka tweka sege singa kyamigingo baka Mexico wesa kuiba ndio mona sana tora ikasa nsomede studio deke moiga kero tukwirana ntogendera kuligerere chujumbe bali mwatumire igomo besa kuyamase ngantura asome ujumbe yankwirana tole morobeli no motambe ntogendera guchisoma chinga kitogendera takolende boigo tukwirana amagazeti yeye mase moli tukolera lero Jumanne tukumanyenga nara liaya timaide sone nyolete gazeti kingo twara ne gazeti keyo mto Brighton yago twara kolende ukumanya tole ekero tukwirana Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii nigo bono yakire nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko Gusii niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders Digital TV
na Smart TV. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomo Gusii. Omurigeria nigoga netiko gure binto byogo tumeka vuo usikohonia na tumanyitia suragure asobunge bono Ouru Superstores nigo bakonia kirigento kiryuga netie aseriguriria kebosani aba Gusii mwensi ese mwabeta mwariganirwe aiga Ouru Superstores kontore chindagera temuskari omochele amafuta chingeni echumbi chichuyus ebisuguti amabere na machi yukonywa boigo nkoni abali chisabuni chimete na chiria chechibauda ebibiriti chitishu pepa emeito ebitabu ebirugu bichi plastic nechitangi chukubikira mache igati ebintu binde pinge asebali bakwagacha timokumia ekiagera nigo bakonia Iron Roads Jozi amabati emesumari chisimiti chirangi chugwa kachinyomba chiwaya mesh chiwilibaro chisenyenge n'ibindi binge inyoranga nigo bago kubuguria umusigo wikabuo ekero kwagurire nabuigo nabokubeke oda yao kurwandonsi enseweta mana bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenze kera akirisini ametena wakiruru na bwatobo maene bwaena ngo konywa rebintu nigo ngo imukichio de chisyabo na basi chikesha bita babarikera nande na make sure ode iri naenana customer manya nori gete odo korireki obiero nabongo bwakera back na matebi na nyora oda yao na nyerikire nande na make sure nango nyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bindo ni 24 hours ebintu byabo bakorireki babinyorire Ouru Superstore ngutariere binta satambe mono sauti Nyanza auna butobwati chikastoma bita bange mono chigari chitonganda chire Migori Isabania Kianja kocha bare bande side ya Rift Kilgoris Lologoria kwenda bare Sotiki Bomet nyongeri chokchioda bocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We will give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Ouru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa kisime asichina mbichi Ouru Superstores Limited, the people's choice. Potters Haven ejeni sukuru egosomya kuru ibirazi bya daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 gwika grade 5 nigo bobwato migirio gibirenko bigoro wetani chisemi chabutambe ngwegeria bare okubugi gita na buigo kubugi piano nigo bobwata borokia bobwata migirio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukonywa chinse muchogo isabera ribaga yokogosararia chindagira chingia naboigo chikari chogo korobo sombi nkobwati abare amegirionsi yumurubyo CBC irumwano aseskuru ya Potters Haven ayande utigira abali mubarororo nigo barasekanisa ya pefa ensemo ya daraja mbili wosobali kire email pottershaven@gmail.com boigo nabuko bakesimi asinamba enuti isano noibire isateyemo isano nemoibire isano nemoibire isano noisetu inye gose enuti isano noibire ibereyemo kianda isano noisetu isano noibire isatu isano. Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii.
Kebano no majumuri ndi Steve na rekordo sense mirende studio chikora koro bonjuri akayona Joshua ando jina twerenda sense me gato ko to go dena gendra ko ime yumuro gato to so meje SMS na sinin antuma ko charara dosto ma ko tambo ga sama ga se dieri ko liarero lidia nyaboke adena bwa kirwiye no onde me yumuro mpaka omwario Tom Mogere adena no onde mentuned kabisa tingo skambaka mwa korre omuro Jackson Sunday neradana bwagirubia Ndizi TV ndio mambo yote asimambi ya boni ambia bana sabani mandate ko tomachi SMS ino Bonvas Agostino nerade abano alime yumuro la panduke atango bakatamati kabisa engineer Caleb akondani Bernard Ogega nere no alime Ole Kenyansa Joseph nerade ana no alime Elija Nyagwangwa na yeye anasema ya kwamba kondani apanduki hata ngo Asante Honorable Nyabalo Fred, agoteba keep up the good work. Ndizi TV News Digital, Brighton Makori and Sarah on Twitter. This year, atuja link up, so wishing you a happy new year kwenu and your followers too. Asante, Honorable Nyabalo Fred. Eric Baraza, agoteba good morning, bright people, Brighton and Sarah, looking awesome. Iyo kazi iko poa, kazi ya nguvu. May the Almighty God bless you all, guys. Asante. Babake Rashford nera wote wa Nairobi SPD is tuned in. Asante obeshi obeshai kura chinsembo cha Nyangoso agote ba niko connected in kama kawaida agote ba iga Nyangoso ndo chebukiete buyapi tole koma buna butambe mpaka omwelio chinsembo cha Nyangoso no the former Commissioner General Isaiah Osugo akurwa iga bono pole sana bantu ba Nyangosa ali abondonya asugusira ko Commissioner General retired igabano gendera gutomachi ujumbe chaino bono mambia togendera gukumanya asenchira yobwikera nuchinga kitogendete gusanga amonaye twanchere tukuire gwikasa magazeti eri tukolia lero turakumenya igoro nkikere otarasoka uchikwanyorere copy ni gazeti eri bwanchete ase kera lituko Karombate gazeti ya The Standard. Na nchini gombate gazeti ya The Daily Nation. Asa gazeti The Standard lingana limamu lirororonga ki igoro ya Junior Secondary School. Muri gazeti na borotina inki kagere gose what to expect inki ora kagere kyo jokarkana se school o Junior Secondary School chichi chawe domicile ya school kyo boroso egaro bawo chikore school dari kemeronge tato barabuni bawo gorjize kemeronge tato bawo ko swabu na school osawo ko swabu na bana bawo ko so class ki komi ya kianda kolengana muri gazeti na muri na bono abaiboli go ikabanyare ba kuharigania asokuguro we school chiwiki bere chirebosio kolengana na gazeti ni adana bone serikali nigo yerure go jikobwa toke bitabu na ebintu byo gosoma gochi ase skuru echo ebirachi ko irachi shilingi billion isano na ibere erigo kora anxiety go se liberaliri ubwo boli abayiboli babwate igoro yo murobero junior secondary kiboigo nigo bono barachi ko ene kibana ko implement bare a new curriculum yo ya bana bali ba junior secondary school ina ramulike monona ningi abayiboli go se sector se stakeholders asensemo education by expected go se baraganye korwa senseme yo ya junior secondary mwana ndo junior so maso bugale page ya gatano no mo gazeti ya The Standard bega se page ye nemurikire dena ki bono murai mugashawa oyoro mokonyi wo murai bwensanyorire jiroli chinde ase serikali ekaro murai bwense Dr. William Ruto anyarite kako reorganize gose kako kora amonjoli make ase serikali yaye akeramente te abarai bande jiroli gose mere barachi gukora ase ense yeito ya Kenya boigo bono ligatika shawa ni garaji gotenenda mangana aliforms ase sector ya coffee yo abuli tangani ya lenga se ministry go se ya lengi se eri abuli dia agriculture kunene bono nigo oboremi nigo irirugo ikase OBC yo mokonyi bumurai bwense boigo sakalia njeru no runs and housing cabinet secretary nigo bonande anyorre state
Department of Housing, Urban Development and Public Works. Wana mentere tunere amangana yu. Moses Kuria ni goboyo oyore omo wasiri asensemeri ya thread. Ni gobona mentere tu Investment and Trade Ministry niga mentere tu state sato ekero konye kubwachiri abwate ibere. Waniga uchigo titenenda nande chi kwendejo. Kipchumba Murkomen oyo ole Yoromo wasiri bamangana yobo sombi ni gobona nyarire gako ministry ya ye eri ya mangana NTSA ni gobona nyarire kuruswa sensemo yaye ekero yerunande asensemo ingao ibimbiri birengete ekero murai bwense bono anyarire kago chenji amonjoro rigose amachago chenji amonjoro rigete nande komenda abarai bande chirol chiribata kere okora asobo korali bwa Kenya kwanza bwega sepejeni margredena ngakibono murai kyama gyo demrera murodingo yoro murai bwega somo bwasi miro moja tebruna ni gobo miranire na omurai omukuru bwense ya Kenya former president Uhuru Kenyatta chintunde sato eri okwanera ba umirande kebo bisi chintunde sato eri okwanera future ose amatukari bose yo bomo bwasi myo rau moja ayundo jina ramor kira seka seti ya The Standard ya seba igo muri go seti muri ketena ama kweli ali yo mwalimu yomo ayanyarita mwalimu yomo korwa seka Nyamira nigo bono abekeirwe anene ekeronandi kagere buna umunazi naro kwete korwa US nazi usirite umebwaye bona makweli ayo ni gade linked na killing of US nurse. Kulingana asomo nwe Nyamira era kwani kibuya egotena teachers murder linked to killing of US nurse. Tujuja rede ayo asobogale ebejato tumanyena naraliaya arengete gukwane rugoro yo bwityo makweli ya kolekanda se county eli ya Nyamira ayuna ayro botase kasete ya The Standard beji entangani bia mono yo minto Brighton asobwango nenchitenko ira se gazeti ya The Daily Nation to manyena lia irobolito kurwase page ya motu akerengana emwamu eli irobolito nigoro ya graft roadblock for job seekers gobononye kobwate kina kende gyonsi so kobwate gokagirenga amangana yobo kurumi norororo so nobwate keskende neche gokobera kongu wichakonyole Gusii county gose Gusii national government asengencho go ikobe cleared korose kyombekia EACC kyombe gyokorwa nyobo kurumi aiga Kenya ani agocha maiga yense ya Kenya koba ranked nambe memo merongo ebere nenye 124 number 124 asa mangana yo bwasi yoku ose transparency asensema ya International Corruption Index iwete number tokale number 124 iyo yairere bono ngense ya Kenya wanye go tagete ko liyemeremo na ndeno bwatranira asa mangana yo bokurumi bonde bwensi nechiko kobera Gusii nkongo yenigerengete tuchiko kora mangana yo bokurumi ose go tiga kolika abarai na bakenya bali babwatranira asa mangana yo bokurumi ayo narase page ya 5 na kabere ase gazeti ya The Daily Nation waigo amangana ali alenga ase gazeti ya The Standard na alega igase gazeti ya The Daily Nation igoro yababwe na baliba winners and losers in Ruto's new order binoyo mintateba atabirenga chi department inchirororo cyabagirwe gose cyamentirwe emeremo kona muri kibe gazeti na watabanga President William Ruto ni gwali organize government yae gose serikali yae emetenye tato yoka asogo split some key ministries into more state department ayunto yarolenga ministry nchire chichi nanda baganire na gochibeka chabere key state departments boigo muri kubega zeti na muri kiretenga okoira chinga kichintambe gotumeka amangane mitandao gosekoba online ase abana bakego se teenagers nigobono ego chia koleta omuchando asama onko yabatumeki abo mono abana bali teenagers kolengana muri kibega zeti na ruete chinsemo inye osobobe arakane bwoko basu mutandao gose online asege kege tambe gati yabo nogo sinyogo concentrate oso mwana ko bomusoko asengencho taligo soka chikumera nabana bande omwana wekato ali medical problems taiko nyara korara bja reduced physical fitness kati yande na abana bande na bakoba gose bakonyora depression
banyora disorder manyekanete buna attention deficit hyperactive disorder ADHD amona mangananda mange abande nigo bakotwara ehamu anxiety nyatara tumeko mtandao oranga na eteiro nebinte binge ayonsi nto yanyore ase gazeti ya The Daily Nation wego mokonyi bumuraibonse Rigathi Gachagua bono niga oncholeire chimesa ochi ase ababwatani boyo kabeiro muraibwense Uhuru Kenyatta abwakare koletera liberera liko muntu manyenga iberera kieri ase page ya 5 na limo na boigo obonchole nigo bogendrete kukina ase county ya Mombasa 001 maega yabageni gose chiamate chifamily chigendrete ku extend a holiday nyira wana skuru nchira igorubya bono chiamate chinyinge nabageni abange nigo bagendrete ku extend chi holiday iyo koletera ligesa emebogani menge ase county ya Mombasa ayo nangati yaliro bulitase page ntangani ase gazeti ya The Daily Nation mbia kabisa inara endete usana yaliro bulitase magazeti abere gazeti ya The Standard ni gazeti ya The Daily Nation kero ngokwere bana se gazeti ya The Standard page ya tato na reri gete igoro ya magana ya yo mwalimu oli nyarete osiro mabwaye sekeri getangwa kodi kurwase county ya Nyamira na kibono omugano yoye ole linked ina nyagosira omo kabiri US based nurse Thomas Moghamu engaki ya magega umaligo seti na margede na investigations ni gagendrede asenseme yo ekero linking ose ya magego kana na makweli ya korekanete yomo nyagitali yo ose US based nurse na bamaje kubeka naya igobwa matembole bole gati yo boito bobere yobana utakwa somere gaseti no mugano mugare na ndo mugare umutambe na bwa somera sebechi ya gatatu bwa sebechi ya gatatu ni mregete na ngakibona se county ya Nyeri asenseme ya Nyeri igobono apamenyi benseme ya Nyeri town ya Nyeri bachakirgo bani ba watoro bokongo boru amaje asibono chi tab jiri amaje akamokire ya betereri bono bachikobora amaje igokora nenseme yo murakera no endretoro asenseme ya Nyeri ose obokorga no asanseme ya maje ebechi akanene limurigete na kyomuraibwense Dr. William Ruto akoreta monchori gosamente de abarai ba Kenya kwanza bakwasiri muraibwe mokonyo na kiabamente da machukumu asobokorali bwaye asamatuko alebosio bono sensemeli ya NTSA ni bono yarusitu as ministry Ozeni goyere tuko ikase ministry ya transport ni goyere to as ministry ya transport asebono lands ministry ya nyore the responsibility chinde asibego mokonyi bumuraibo Rigathi Gachagua ojibono goba asense media coffee sector reforms ojikwena kimna ngo chenchi bale gosenga ki reforms ojiguriyo musali mudavadi yo the prime cabinet secretary bono ni ojikwena kimna government ngo delivery service ayoyiringa kyobo korodi bwa serikali ya Kenya kwanza bogochi goikirani boigo asamangana alia alingete housing the state department of housing urban development ni na the public works ni yetu kase ministry ya lands ikonyera se ministry ya transport and amanganande alikonyatene na murukomen ayo na aro agenda to kabasika city yuto kwasomera mange ni gara se bechi ya kane gaseti ni ya stand beji gatana bono ne ri murigede na Gachagua awjikonyora ikaji konyora ngakiengongo so ikaji ko ringesat kabisa egara ujikwene kimna ngo chenjero se reforms za sector ya ekawa go se kofingo ngo soere anekaro chikatel ibichara kan ko ba senseme yo ya irero bokorali ya se coffee sector ya irendense bono morai yo sky tudi bage radio ko ya mangana reforms ya mangana coffee o ikaji ko ringesati na kwena kiwana chikatel chavere clashed asenseme yo ya coffee yini gara se beji agatani kasete na ya standard bia mono sana na incha sobwango to karutega chide kabere gatume kwenda sumutumuko nkoiro ikase page ya kabere kyombekeli kia Food and Drug Administration kurasense ya USA endene gogia ncheire eliogo chakobwenia oboroire bwa Alzheimer disease abwase banchiranire nga eliogo eliri akorirwo gotemwa
na inde mbujarire ase obotumeki ase mwanyabantu ayo nare ase page ya kabera se gazeti ya The Daily Nation abakoranga eriogerio mburoire kyobo Alzheimer mburoire kyobo Dr. Karaje se studio nera ntumubori atumanyia senchira yobikirano obomburoire ki igo bano mwanchu murigereria ayo nara ase page ya kabera bayigo ekina igoro yoboiti bwa Chiloba gose Edwin Kipruto Elias Chiloba nigo abakagerwa abatano gati yabo Jackton Odhiambo na Dennis Litali baigatigwe asegetaseni kya osekegambiro kya Eldoret Law Court ritkoligora se county ya Uasin Gishu ochegwera nya mamocho igoro yeki nekyo nyora nigo bagucha kotangwa aseke getaseni kya banyanyimbo aseke kya matuke 20 nerimo elibo tukibunyara ko ba bwikirani wa senchera ya bene kurwa sensemo yo baswahili amate ya Gusii Chiloba niwe yatuguteirare chinkuma buna mumurobo nigarenge egei osiniga bwato bwanchani ere amo no musacho nde oyokorwa Jackton Odhiambo oyo kagere kegima kwikirania oboitio bwase batebire ere no muntu olenge bwe kanisa ande nigarenge dedicated Christian oyo lenge kwereria mono ase gose ase oburandia igo bakanire chinkume Joseph ya gatatu no mugano olingana ki abamanyi gose experts basokira na gotebanga ko bachinsa chintamba samangana online mona sabana ba teenagers nige ekoleto muchando asama unkabo research ne kolire gabo ekerengo nkebekire gabo asemia ngana ki baguche baba affected boy goto kuminya ko ikase page ya kane nelingana kibono muraibwense aruete a new order igoro yogo chencha osekomenta chiki ministries kobachi state department na komente mirimo gati yabo mokonyo Rigathi Gachagua wana chikuligilia mangana cabinet affairs and devolution departments chinga kimsale Mudavadi oyoromo PCS prime cabinet secretary abachukuligilia mangana parliamentary affairs and performance and delivery management departments boigo abuna wate mangana ya mawaziri o trade na mento mangana investment igo bono chikwende chinjabete split na ugochikuligilia mangana investment promotions trade and industry and some environment yumo waziri omosubati soipani nere na mente tuago chikotuara to have two departments echichire environment and climate change na boigo forestry kana bakonyora yorenga na kichi department chanya tiko bachiko menteka wege page ya gatano tumaye kwa mutimoko na linga Rigathi Gachagua o directly mu governor we county ya Meru Kawera Mwangaza amona ba MCA gorosie timu eliera chakie koleta chinkwa na chingia egere county yo esuke motwe maga yoborobuli bwo impeachment kugonga mwamba maga yaba senator gutuguterare na gotebanga tiga kole mirimo bono baboliwe batwale chinkwa na chingia babwaterane egere county ya Meru esuke bosio narayo wikase page ya gatano narayo gendete kwa samagasete ido totakatoranda sensa milio motimuka kera kiritukura ni oto itwa kwanda bochenu mogani ntungo chara assist kara chena butoko gendera yongo chale ikoragense yamo nenu okede ntoro ja se bunga ye county ya Kisii gekaro kwana bunambata gedenya gitari enene ya Kisii tujanga farosto ebwato kwe oja serikali enene ile serikali ye county enyo libaga liokolere ji jinyagitari ye sub county awao bono tota kukubona haya kerengeri kiaongere kieke serikali ye county ebwatoke enyagitari eri enene ya Kisii teaching and farosto oja serikali enene etene nubuna bono cha Moi cha Kenyatta erinde serikali ye county concentrate ne nyagitari echinde kerengeri kiaye kemwanju muri na bago totomerana ayenga kyoroje aba MC bago teana nyagitari ya Kisii teaching and farosto esukebosio ende birengo biri bya national etene national ende yanyore budget yaye bene erinde county etene erige sub county ejijinde nyagitari marani nduru nyamache eimoke birengo bya ngakyoroje nganeyo totomero jumbe awitira se namba era se skini ya yorabu protokolanda sense mirinde yes studio
bw'omugusi asegati yaito ntubwata abantu bali n'oburema n'abantu abo mbabwata amagani abo mbabwata ebyegwa mbasomete naboigo mbatagita amabaga ase emirimo nakubwatisiwa ase obugima bw'ekira rituko nomaete ng'abande babo n'abalimu nomaete ng'abande babo n'abanyagitari nomaete ng'abande babo n'abantu bakora amang'ana amakong'u nakyo gekogera ase omurubiryo bw'oburema ase obugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliotamanyiti igoro yabo kulende bono inyora igo mwanchwa ekerema ngechiche abuna bakoro baito bakwanete bagateba obolema igoro bole kera rituko ria Jumapili chinse isatu n'enusu cia butuko nabo igo moiroro rituko ria Jumanne guchakira chinse isano nemo cia mugaso ine nomanyete ekewekia ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata aborokia babwata bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool eyuere e playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emirimo baisaine chigali chobosombi egetiekia kyo kogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsa inye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere boigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera ase mabaga make atigarete omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria nambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko ase mirubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere naye bono onye kendegia korekanire ase kenyurukiao ekiotagete tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye ase semiao enoti isano na ibere inye isato isano nemo ibere isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Spexels Opticians abwobale si kliniki kia gudika ime yomu chukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote.
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Manju muri Ndizi nane twarwa sensa media ndiyo bonchuria bono tugatwira na sensa media gatwanda twara magaseti te mambia boniga gorende te tora soma SMS chino jirimwa anyoreri bagana ni mwajitumiro ja studio Halis intagete go kwana na Sara ontita ntumere namba yae nimbwate ngane nchandete oyo omoyone Sara nara oyo chandike take ade do kwana yo yagurwalis ngotumena tore ko mwakera alis ngwakero na Sara ngane yego chandete sana baranye gole asomoyo bia mana sana nara gurguna Ensakia Heriki maena omwana ekangu muru singa igarega ki na kwaniri our spiritual dad Pastor Peter Morwabe na our mom na Pastor Bakali na wakiri Wilkis Ojoki na Gospel Embassy Chaberi Madam Sara na Brighton tunawakaribisha nyote Saturday service Gospel Embassy Chaberi watu walete waonjwa wote na walio na shida sote waponywe Pastor Peter Morwabe akutayari Jumamosi saa 2 hadi saa 7 mchana karibu nyote mbia kabisa ndoje tore sento nyora libaga to sio mia bwana indure ndo nyora mazeni watching opole watching from Kioge Mosedfini Morning This TV na masabiki onzi Sara na makoli echae ya mambi engia ase omogusi ya kabisa nyote na kuna vini ya dane chaya totome tabire nitwe tonge chae ya mambi asomogusi ya kabisa chaya ya mambi engia asomogusi ya kabisa ndo jote ne chaya toko beka macha sukari toko parents bia mono Mosedfini korujinsa majiri chia Kioge asante naragotebya Eric Maena oyukura chensemba cha Rusinga na tarita senka yaye kerona umurobilione uliogo chali tukolia lero Eric tabyo mongina Roslyn atimete sobwenje umurobilio ito mbono go chali tukolia lero ense moninusu chabo tukaso umurobilio na yetere asante asokonda kubwatya kera lituko kora chensemba cha Rusinga asante ndoche akorwa nere akorwa Samson Roswa nere koro machoge agoteba no alime asomurobile twanjere nainde toira na sentunde akabera sobwango tukumenyalia rasa magazeti kolende inkitobwata lero litukolia Healthy Tuesday litukolia lero nigo Sara mete Sara nambweda samangana awe ahead inde wedi ardo mwete neri diorambwe herediri tukolia to chikoendera gukwana mangana alitu atigerete omwakolia family planning chimeto dinjira Sara ba kwane de ya family planning pono lero ngo chibare kokora bakwane mangana family planning mechando giora kala mobwato mochando gosto mochando toka go daktari ngo kefa ngo jara se studio ikoragensa ya manenus erinde bakwana mangana yo mange kera basaja bangi mbere bakwana family musaja ngo kara family planning lakini bande mbali mbama ito sengo korwe ono kefa na joto zaina nirelie na adenga kita kirokoro ngo mwera na bali na Sara ense ya manenus nje karango suka kanda ake ono nanje nanya ko somi ndeno kwegana nga daktari bona barache na demonstrations ngojana demonstration via family planning atoro kiga physically obirore bya egere togendere inyoranga family planning nigo tuatigere tenjira to gukora isoko tabangonye korore ora kuna kuniga onyorenga bantu mbaranye igwa bune bwenerete ego tugatabanga tiga tutigera nyasaye karanchi tonyore chingaki tuchakonye kora ego bano litukolera chitariki 10 daktari kefa oyo tenereta mangana ari productive healthy ngochare assess to kwanira mange ego bano tobese gusukanye kubata libolyo ogochaka kolitoma gwetera se namba yesimi eyuere gabo ACTV ya okorende atiga torera no goika asa magazeti elitukolera lero Karombate gazeti ya The Standard. Na incheni kombate gazeti ya The Daily Nation. Ase beja ta no gazeti ya The Standard ni mrigde nangaki bone serikali
withera ekiombegeri kia Kenya Institute Curriculum Development kia debruna ne ogio chikona kuna nkubwato kere bitabu beyonce gose materials biri gochiase chiskuru jia gochiase chiskuru anene asomoro beri junior secondary school ekiombegeri Kenya Institute of Curriculum Development ne wanko chikobwato ke bitabu ebyo boigo nkeruete amagori iga yebitabu biri omweburi aragani kogoro mete serikali abeguru bitabu rakengero aragani kogoro mwano mbarueta magori iga kabisa ko English mpaka foreign language abana bakosoma bakare gochie menge sara kwa faida mwanju mulire abana uje barosome Gesongo Geswahili hesabu science integrated science religion visual arts ne karora somo CBC agriculture ya ajire bono primary life skills physical education social studies heritage education itoji kwanera na mangana ba forming arts a foreign language yuda te mere karabu nege tugwenye yuda te mere karengo 12 yege tugenye asensemo ya junior secondary school gojo sunane na mwana kagare school eyo tugenye subject ya soma 12 Yoro asine karabu abana baba kora agenda ndoje pagi umedinde monta kora buguri pagi ya mosura ngume tarabeka Facebook tarabeka jomatko nemdo ni composition ninja yobona abana pagi kanya ano umede pagi kwanya kora bana umede ngoburi bale pagi nani ndeza sara tutura girigireli abana bahabera affected kuba konyorona abwate pagi nene ojimaiga umwana agotaka kwanya kuririnde yes ngo barorande umwana grade 3 abwate pagi ko bwana umwana form 4 tigachinjira chiri gwekero cyo gutwara bo bisabiciseme gali tukuri yange kwanza anonyera abanyana chiskuru chiskuru cyo serikali mbone to cross locus so mwana kwenda ugachibita ubyaye ucha maragoba negetabu bibere asabwata assignment mwana yo mwana kubuguli bagi enene bedo inona balingoli usaba manyimba atabatenga at the end of the day mwana yungu charutwale shida yo mugongo akoranya abuguli cyumusigo gete mayi ande mwe bana abu yarure education ya chire health igobono amangana yo achali geriri gumono ayune suggestion ne opinion nani bera akora imirimo emirimo igogo chief executive officer bw'ekiombekio gya Kenya Institute of Curriculum Jason Ngondo nigathe serikali nerekete ko supply bitabu ebyo giskuru gitara igoro gitari kemerongevere na iseto bwase beje ne margede na useno take kumanya na ngaki omoroberio OCPC oreta about korwa somoroberio 844 system no mogano yumoregeire na ngaki ojo konya abana gokini skills chabo life skills kubwa umuroberio 844 ekero mwana arikosemiwa ya usko jase kirasi kende asebeji ya tutano kabere ile murigate na kimuraibo mabasi miro moja wa Kenya Raila Odinga atheno ni goba umirane no murayo mukoro bwense ya Kenya Kenyatta eriko koranga kibago nje eriko singa ki bajikoena kibune obumo bwasi miro moja kogendera bole asense yeito ya Kenya goje chikobeke miroberio ya abene ayo ni gara sebeji ya gatano na kabere gaseti ni ya te standard sebeji ya gatano azoni murigate na kiaba Kenya para jigoso yemebuko ekero chibesi nyingi ya jigosira se package yoko bakera mbuya cherera team kwakera bali bakabera se commissioner yekyombekyo bali ase ekyombekyo bochora management IBC gote wasamero mwana ina aba Kenya na kigo chiko biterera na bono ngo chibari kwa kale taxi rigoro elinda abanyore package yabo yokogenda inga mbia mono sana akira tukira no ikase page ya gatano narimo ningane litwa soma kura se page ntangani ngabono rigati gashago mukonyi bo muraibwense nigale atere libirera ababwatani boyo kabero muraibwense Uhuru Kenyatta asagota banga bono ntuchikobeka biara na koirania mali airire nabarai balenga serikali ya Uhuru Kenyatta ntuiranie amali ya serikali bono rigati nigo amutebire Uhuru Kenyatta abo asatebire ngabuli tangani nigo mwarenge gotebya abakenya mbaba isa go vote osemba bese wakera ekura abantu abaibi eminetinga Dr. Ruto na Rigathi Gachagua kolende inweni ni mwarenga abaibi abanene asoko iba amali ya serikali na kumbagana amalimo ya serikali ayonsi ntocheko yeirani yune nkwana ya Deputy President Rigathi Gachagua area page ya gatano na limo page ya gatano na kabere ne muliketenga lichiko linya
elio ligocha koa chinguru ekiombe kyogotuka chimbwa chingiya na mang'ana yobokurumi anyare ko bakago vet all civil service job seekers ngobali bachukoligi mirimo ya serikali barali chikoliya ndichiko achingure kiombe kia EACC okomoleka na okolingolia bamanyanga ngaki ole no bwate mang'ana ndonsi letali ondi sali getasa mang'ana yobokurumi aniga go chamaga yense ya Kenya koba nambe 124 asichinse 179 igoto number 124 out of 179 asobo tukibwa koletwe asichinse chiri chikageire koba nambe masamangana yobokurumi no kuburu bwasioko asamangana a Transparency International amwaka wa 2020 inalitwa gentekyo osokeli obolingoli obwa kolegete baigo mora ibwense Uhuru Kenyatta osomo mora yumukoro bwense Uhuru Kenyatta nigobono the pressmen balenga sensemo yae oso serikali yae nende banyolleri baga ase serikali ya Ruto asamangana communication team chingaki Mr. Munyori Buku oyolenge asamangana Presidential Strategic Communication Unit PSCU butetwe mirimo omwaka o 2018 abo asabono airanirie gosobono nigo airanire miremo ase serikali ya ye Dr. Ruto asamangana a communication waiga sepeji ya 5 na 3 nigo omurikibe gazeti yagarota banga abantu bali abanda usabantu bali the rich na ubakale ko misuse antibiotics more enyorero na kibakale ko misuse amangana antibiotics osichintaterecho na kibago chi misuse ayona sense moyo bachano asipeje 5 na 3 Joshua utango bole arenga karotole number 124 out of number 179 igo tokoro bukurumi mono ose igo tupunguzete eringo moya nerinde ngomoira nerinde jingo kwera nerinde tianda korobo tukibake ngo kwera nerinde nganjere kwakore kurabo yani Joshua igo no tolese list yechinse chiri chitanga chi gokora mangana yobukurumi yani ekera no number 179 out of 179 igo murase list igole se list as igole list ya yechinse chiri chibwato bukurumi never number 1 yani ene list yechinse chiri chibwato bukurumi igotelinge list yenga number 1 igo bakare gukora mono number 179 igo bakore gukoranse igotole jumura lakini asenale birengo biko baigoro igo asenale birengo biko baigoro sara na benga football rangi na kimo wagengo yoto tena Kenya kare na bagonya na chirubol metengo ikeren oroboti robot na Kenya bwana toze serikali ya Kenya kwanza ngaki ya fight corruption gose bwana namba yaso namba irengere igo bwana karotorabu igo nere asenaro bokurumi bole mono Dia mono ayo na eviro kolende naro igo Kenya bado ntobwato bukurumi no nyeboro akaranga mbora akaranga mbiyabora ke yani bukurumi lakini ngene ngana bodo bukurumi ningi bukurumi na mangana yo bukurumi ni boya serikali corruption ekero weda para mwasigari au teneni emora bantu 23 omwe ebes erin corruption ni yuna corruption ni hali ya juu ayano mokoli mirimo bwa serikali ayine kero usibo gete kama tari ogosiboka it's not a matter of nini era ne civil servant ne yone era ne civil servant ne yine ya kyakwira bono civil bono batabirenga EACC nere gochego vet civil servant job seekers anyago chikolie kasi serikali ni gotebia mangana a corruption winga gerebosio ne kyombegia EACC ndo toga swana ne kabisa maete lakini kertukora kwa nasara chi institution njire Kenya injibuna injib no monyene ngoma chikora na njira koragasi yawe kuna kyombegia tiniko machikyombege ndege onsi lakini ebyombe mbere bitara korabuya ekyagera ntogonte bina kimanyete bino mosigari ngwe wareri yake monto okoro bisigete tamanyete ngona ngomanya bale eline link up yani eline connection geteiga na naro kwa ubona chinyinga konyoranga ikaransta ganyete igon pamanyete
Bande banchera nitenge kwende yogendre. Tukwa na bera to sega city the standard ne markete na mo gavana boy county ya Homa Bay giradisi wanga ni gadena okwa pugire digital ne ase county yo ne raji kwena kina obokoreri wa kinire ase ensemeyo boy karongo charali go ikase page 12 oyo ebwe korete bona no mo wasiri boboerani diduwaro imbasoneta yo karigoro kuna Calfens Odhiambo nigo bona atangiro aseka kia matuko atano elio abanyanyimba bakore uberesi ya tena ya Facebook yane abeta hack detalinje ninda kinende abanyanyimba rio badina tiga barakora botukiba mayena ya nere matuko atatu nki kerede ko kora tore wanda bagar ko kora impersonation ni round sana aro impersonate na liga tikashawa aro impersonate na edidio waro bono na mangana na baligo ebeji ya yuwe ne markete na kinya gitalia yamo asense media girigiri na kuru ego chiko siri obokore de bwaye ekero bone ko tianya dege ko na cheki na bno bole mobu nya gitalia ya gajetu nigo bole obwo omonyene private developer bole mobu no bwaye asense media sepeje bone markete na ngaki omo sajo yomo mo beronya de ko gotoka asense media damalafin ko bwate chinkoma o tukutire as forestry o dambra as forestry tukurajo mosi Thomas James Gibrol ni ganya tekaba discovered essence be diversion forest asibona abanyanyimba kuri essence be bachakire botuki unwete na amakweli ebintu mbigende de kwene kwa sensete ngodra se beje 13 ni market na bocha oli boke bakorana ase constituency ya Kandara ni gobono bwara kanebuna ni gobwa what influence ya bana siasa gete asibono ba momojiri mo wasiri bwa mache umuswati ya diswaume bwana niga swana neti asobo choriobu ase korekana na niga musugumete isko oyore kurigiro kiwetera ase kiama gia Ford asiri asebono aliswoma atara ne linganelio ekara komo chiguna na irede na umusugumire omo oyore kurigiro boiga aba MC ko ase ko county ya Meru nigo bono bate na kawira mwangasa na arala jigikirania elinde bajiko kore mirmunere igo mbaratiga abanyorne de no mokonyi bo muraiwe nsirika tigashagwa bado nigo bagendete ko ni 16 ya ebintu mbire tugane tigawira tokorre tumaye kana sanera SMS ayuna arala seka city at standard mbia mono ende nso ana ne gazeti ya the standard ngwata baiguru ye account ya Homa Bay omo governor nigo atete go promote some towns egere obokoreri bo boskebosio nyorali tukoli igoro na signetie charter eli yogo kinie mechigete ase county ya Homa Bay koba chi municipality ntu akine municipality ya Ogembo ere na kini dichitaoni inye nigo bone county ya Homa Bay ya nigo ego chokotwara chi municipality isana kolende cho inyangati ya bombita ndiwa na Kinbay na boigo oyugis na senete chate yunga kera baisa kore kore ndera aligereriwe echinji chikoba chi municipality egere chikini economy ya county ya Homa Bay anarayo negese sto nande nera egere gonzeki asense me data veda cuando cargo una batigo borogi na narie taoni county ya data tavetera akini borogi babo tukwa soborogi ala badana loko haji dushan witchcraft if they want either the better to develop ini insane wada magana bia mono ayuna aliara segezeti at the Daily Nation ndoche Eric Okari moigwa bwaba gichoncho agotaba good morning Ensakia Sara na Brighton mark me present from Sugubo Nyacheki ward Bubasi. I'm watching you with my dad Richard Mose, mom Josephine Mora, my brother Joby Chelsea, Vivian na Lea. Nyonsame ya Sugubo no boroire wetugo wa Anthrax ya nyaraka wake wateka kolende ditskuligoro serikali ya kaunti ya Kisii ya chagitumoro boko beka osibogo chakya echanjo ase etugo gati abachimboli chisese na boigo chombe botango muchando yuto baisa go spread chinga kibano bate batunga chombe chiri chiombe njibesa go soka korwa se compound anya chombe kona litigo soki para bono chira beranka na bukoro mto Brighton karanta gete ngani yo ataita taveta bade gende to gonso akili ni gondo cha sepeje merongebere ne yemo
tension gosobwoba niko borasumo baga bwense ya Ethiopia na Kenya mega yaba Kenya babere koraswa nagoitwa abawonchoreri abo babere niko baitetu na military men asensema ya Southern Ethiopia region wono kolengana na Samuel Kiarie niko atebirenga niko bagendete gotwara chinkwana n'abanyanyimbo kurwase ense ya Ethiopia elio koligia lichibu na kumanyana ngikirete abo babere aba Kenya koraswa ase border ya Ethiopia na Kenya. Ngani ni teta nere ko sexual ni maite lakini na mabunge umwatade Peter Sake ero de na kageru ko ba widigira bisoboro gide bora asense meye kare go sk investors bako wana to beke biasa bieda alinkorro katore nkoro gutore no aborogimboro igotwanchirenenga aborogimboro it's high time abantu batike egere amagenderero atoke gochabu basokire na gukwana aborogise everywhere igobono abuke aine gobwati ndigiriki na ande mboro ya egobwati ndigiriki ye na inde type kiye yoborogi erasigete Jeffrey Sure mbiyamona gotaba good morning Sarah na Brighton niko ndani from Somalia watching you live asante kwani abantu ba Somalia batebienga umurobere bwensa kekorwa Ndizi TV ukorato na Sarah untita na Brighton makoli no robwika ukurosera lituko na ende ntune chaye kurugega se studio bunalishapikelmo liatotebi kardo kora tuenda sasa milimo tumogotokwera na no magani itochire ekirapo gya Man City itekera pia Chelsea asenko ya era di weekend lakini ibi monyo mbira obuna na ekirapo gya Man City ekare kobogoriwa ende gikubwa English Premier League kwegure monye nande nako bitebetiri ndawo gasiereri ekaro tena none style jigori chiabege tucheke mbabe gete genuine lakini dende ngorakane na Man City na Pep tima Man City tangitori ali kuigwa na Chelsea mbiriro bale ekero bakarikorerana inkikia beire ekero Man City uchikubulia kombekeri na bira kebogori ikiara Arsenal ni baji point 44 boniga kubwati wa 39 35 ikabono nabo nere kirina bako so secondary Arsenal na bira kwa bobe tadi na kwa naso bobe lakini ndende na Arsenal this time round comeback kubugoli tole se comeback kubugoli ukere nyana ngainererie chifani cha Arsenal mbwatesie egartotebe mto Brightoninga mwaka 2023 tumejipanga sana tutotanga ini guraria set table na igo muntu ndebe stali konyegerie club kya Arsenal pinjemino mo Man U the Devils kutura ko namba 3 intingora bobe kya ndo enda kwebanga torna kitoji kwere kombe uje sama tukaribusi Eric Baraza no mo Chelsea no chaka gachiku sana gatabana mangana kya na bawanjira na mangana na kwana mbia mono mwanchu muligeria twegokirie ase gusangana intwe ko rutwaga chagete 12 kero twa kora murobulio check twasangana mashabiki ito twakumanyire ase ubutambe ali arasa magazeti elitkolera rekara na bate gazeti The Daily Nation no yo mito Brighton agatwara The Standard no bwatali bage karo gwasokire na bago somerie gazeti eli bwanchete onyente People Daily onyente Star onyente Taifa Leo onyente Daily Nation na bago somera ayande asubu imekolinda sibono ndochenga no tokurekera zara sense mirimo twigera bano magani yakwera na Joshua ari gutwanjira na tokorika bakego tokorman ka ujiga jari kange komi aso ase studio tugo sojire Joshua no magani dawo ka totebie asenjera ya bene kabisa ngwa ngananire yarengelina aba MC bari kubona nyagitari ya Kisii General Hospital tene bone jiguteneru ebwato kweteneru na serikali ne bone barastato kabisa serikali fokasi nyagitari chinde buna nyamache marani ogembo nduru Nyamarambe gesusu chinyagitari jijinjin na kioroja ibirengere bikoranga naye ekega gatogore chinyagitari na Eldoret Kenyatta National Hospital niko chiko budget yabo chiko barokete korwa parliament chego budget yabo umugavana atari go sona ninjere ndeyons nga kioroja ngane korengana na inchi na Sara ndochenga nigera abebia ekere nyagitari ko we budget yabo kando
na mario gatoke in full so that umugavana n'abaraya bande be county ba focus asinyagitari ekibado chire hali duni echi chiwaneta ko ba level 4 echinde njire chi level 4 ntubata mpaka level 3 nechi dispensary tinyare ko ba na chiro chiko gwe budget ya umete igotora kini sana ebirengo byobo chenu ase sub county ekara umugavana focus tio igondo chengambiya sana propose guchinguru nande tutiga mangana siasa abantu baligererie afya amonta abantu baligererie obokoreri nigo bale ko yanchira egenda se national government iligereri gwene serikali ebe kando enyore budget yae na maliogo na liatali kubora umete timanyeti metose nganche toba jen mono igera bebija ni short igera bebija egere ichinyagitari ichinde chitamanyiri bija achikweta chira chitanya konyora mariogo nonye na chiro cyo chimanyikane bone ego chikobe mereme asumu governor konyore list every nyagitari every dispensary egere na ego chinguru abantu abange ba access obo wenya asinye gitari chirange na barabu batu muntu naro kuruguse maria ocha kulyo bugwenya Kisii teaching and referral obo wenya obubu na bari gusukeli wange bonegera abe byake ninge korara ekoroguna Kisii teaching and referral hospital ntobwate nkuruere no nyene amafundisho ase nkuruera maigerio woche no nyena sabana ba okora KMTC anene kero guna Kisii teaching and referral hospital anene kero wajire Nyamarambe kero wajire Nduru kero wajire Nduru nere Nyamarambe kero wajire Ogembo yasinyire ni ogo bali fad to Kisii tinge bono ko te bona rifad na kione ko rifaro na mona kero ko to mo sense mo ngai kwa ba rifad ko ma de ko bana Kisii bono ko qualified e ko bona Kisii ko ba rifad to Eldoret ya ko to mo ya sijin se mo isu ake bono Kisii teaching and referral hospital ne nya gitalia nene ele level 6 Time level 7 into bade time level 7 but again to bade level 4 level 5 into bade dispensary chikwende gotirotira achia nyagitali health center na bengo mede difference between post and police post and a police station police post na aga post gete aga station yaga keigo monto aga kobosera ora mnyoki wali asaga police post ora kumberu ororega umenye koirwa se police station magore police station aba bisambari bagotoka ase police post na ne bagotoka ase police station bona benge nyagitali mede ase naro konyorana dispensary ebwata abantu abake birenga udire iyo ko makonyorana omuntu for example an example muntu boya kirobo kombe marani tintumia marani barore bobe tintumie ngainda tumie bia ntumie masimba osise ino Ogembo muntu boya kirobo kombe digata kirwa dispensary eranga abu oja kubegera ni getiareji yes muntu dara balifadi koru tanga konya kera ali Ogembo anda bwerwe akorwe aire nyomba nyora mario ali Ogembo ko bwabona na oroje gali Ogembo koru Ogembo aje busonga aje kubegera korore bono and by the way ekiyago garanya gitali elaini ya bentambe na abantu batagitobo koreri asobwa mubogotoka one seko echiga chego chinguru chile level 4 chile level 3 bantu bagwichurira bone gotogo decongest inyagitali yaito kolende anda bande bate bangaigo kero kende chinguru che serikali ya county ya Kisii nigo chirahere nchikoera twisugutiga mangana siasa tubeke afya ya abantu ba Kisii asaga it's a nice proposal I support it egende etenene na serikali nene chichinke na chiro chichikine eba bia kabisa Oliver kurugesera out na ga kyanje Ndizi TV sana lakini akabusa bana gotera wadan boy enjoke wono rende ngobe gerode koraga maragoba gotari goliya sense mo ya ekebembeli dan boy enjoke bono tigato SMS ya utungo nye forward roja se
nani Petronila Mokeira asanze meri hashtag Kavembeli agobekera watero ko Olfa igobono Olfa yenda kubwate ndi Steven Rwasomo Gusii wasiri agoteba kari ko wasiri mkuu akoro Qatar agoteba watching live akamakobeki bandera ya Qatar yabo agoteba Ndizi TV ni mambo yote mbia mona sana bali mwangenda tutubwate gwetera senchira ye mitandao nakoro wekira ali YouTube Ndizi TV News tibuye bago subscribe egero soe ndubeka ka notification akangere gitalia ekere Ensakia gochaka inakuonyesha mara hiyo kwa batari wasanganitwa senchira yobwe kigima boigo nabo tutarajia bisite tugotoka sensema ya embassy karukuru na koro senta unio koro wekanya matarabu otirimboka embassy onyo ni pretana apartment otonyoro na pona ko gwate biashara bya ubirote de bikera abanta bangi ane karo kubeke ebatangaso biashara no gwate skuru iskungu urujoji no gwate skuru yao ya ayebie ko manyene binafsi ze private school no to geta abanta bangi ba chorro Boy ka to bekeri tangazo liao osudu akire simi etoja abuto bekeri tangazo liao ende onyore na abanta bana bangi bajira school yao nabanya no siletio moi gosimo de ko bekeri tangazo no na bairi bamanyana ndi merobelie kale ndi Steven ko batori bagerio moi ka mwabeka matangazo ayu ende abairi bamanya kero mete kale ne dio kiria kabegiro lia chongoroka honenga kiyete ne jingaki mete ne dio kiria kabegiro na dende nyagete okiambo sire moinaria bantu bamaya ngine de squeeze konute yera bugena okiambo kule ne station ura bege ditangazo abantu bamaya ya indi merobelie kale ya yoko mwani ya gosira bia mono sana igone kero toko tebetenga ngokora tole services chonsi atia services toko kwana ogora tere merobelie meya menge ndende service nero ya mangana ya matangazo igo bana topeso gotugomagiga service chetu ne chirase pare nene ya Kisii oyugis motu ye chiro ya embassy abuno magacho amanene a New Brighton apartment no konyorerie ta Ndizi TV musojo ito soja matata na Rashile Demola no wale gali front door akoe obwaregania akoelekeze mpaka maiga egerumerane na management yeke taseni kya Ndizi TV enye kubwate nyangi mirobuli nyangi kubwate mirobuli yetu eduka yao orochenga barantu banyebira bono customer ngaichi agenda babwe gwasieka totebye tochegabo egere tomanya abantu ngaye eduka yokiambi bado nero nkoniere keneke aseli goliria mubuko tobese gosiekero isiko ekera bandi bakoleta matangazo na mangare gigasiga taseni kya Ndizi TV na eliago ntoliganetie buna oganetie na elike asante MC Bajela 003 agotoba good morning niko ndani ya show kama kawaida mbiyemano Marcela na possibly agate anuari me yumoroberio tarigo ikoska present kutoka Ugembo Samuel Nyamari Samuel from Nyamataro Kisii following kabisa umwane Bosch korwanya Kyogiro Masagara Mwamokong niko tuned kama kawaida good morning otana tigabo kibuya tora mogire agube abege toga badana listening carefully raudande kiria ambemono asibali mogendere kotobwati asemambi yabone ema magata ne raute anuali me yumuroberio asemambi yabone doje ne biro bya myokire bone tokwenda sense miride studio Sara tumanya mogeni witukiro se studio P aga atbajiko jana Sara nchebono lende tintokunyana nayo mwanju morire koraga chinse sana nebiri cyamba sekero ngwenda nande nkwarigana lya mangana maya na wateka kuruchingo ngonye chinse irianyi moja sugusoma na bosongo biya wono kigima korenda taliko sko gochia tambe awi karanza gali alia onyendu mwanju morire kwa korora aiga na awi karanza nere anyore ujumbe tochu gusanga na daktari Kefa asa mangana ya family planning daktari na tabeti it takes two people musacha no mukungu egere bamenye kurubulio ruiboro nali kubabera raisi mechande menge towe chatwaro chinsa chinde akonyara ngetuere terrete asinge nchokero kende yogo tamanya ekero go budget byo kwa mayana kyugo chigusuka asubugi mabwao toikonyora mechando menene go bantu bese gusuka asinge nchonkoira na tole tomanye gose ochire tokonyora tara ikabado na tambali na botokoirana togendera go kwa further directions toskawan
obwensu bw'omu Gusii. Ase obugima bw'omuntu namange agwetera n'obusio bwaye nigo bubisete amange aigi atanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasoririe alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nko ikaro mwalio karanzike egera turategerera ayo yominda gwetera asubuma wali akubuka baba nyomba ibo totally igo bai noro ko ibo bai gwete para ni ro bakarondire reka mundu myaka yonse bakwambeka nyomba tali koro kana kwa nteba nyasa oli lengo mochakana nande na roro nana ura bagukarana wone ntubate challenge sikira babira babarwalete no mosigo amabira nande nemechande menene ekeroro cyabana bamino moyibulete na barabwo barayira sibitanda asuburu ire butamanyikanete gwikabono batali kwenyara naya iteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo mwiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nijideke komunisano chiamogaso Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotugo mwito chi track suit chi pajama chokoralira imipira yenkoyo nere ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo ngokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kobeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosomwa keresi mirut ase namba enoti isano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asokonyora chi uniforms chonzi nebintu byogokorera chigosori omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonzi elio wikere abarigereria kurwa chikaunti isano na ibire echo chira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe ine aye n'omuonye bw'ikianga kya mitumba kiri ky'abana n'abantu abanene na nigo otagete kukigora gikakyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo agokereirie saba ry'entambe nago gokiretera goikagesieri na munwa iga toko ni Mitumba Bells whereby toko ni kianga ky'abana ky'abantu abanene chirongi chi t-shirt chi blouse chi mixed dress tuko na blanket tuko na children heavy mix tuko na t-shirts China na Canada mutarere imeyumu chukisi ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room nambeyemo na boigo nyumba ya Ouru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja mbili njeni hande tokoreto musigo koruga igase Mama Tefi ase ngenje mesigo yaye grade 1 na ndere miya emesigere mesafi kotomatole mesigo na yango chi Narok Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo, tubwate customers from all those sides. Anatuuzia mizigo vizuri, ni mama anaongea na sisi vizuri. Nere ngochari ale customer, t-shirt ngoto ale twabeke wiki ngima. Woni ganto bwate over ya December Christmas,
at a very cheap price, at a very nice discount. Akesi mibono obeke oda yao ase namba enoti isano na ibere isano na ibere enoti isano na isato eyemo isano nemo enoti isano gose enoti isano na ibere isano na ibere isano na ibere inye isano na isato isano gose enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere isano nemo kianda enoti Tefi mitumba Bales enyorere chianga cha mitumba asige kakiane. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura yubonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inye isato isano nemo ibire isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria